Бүнгі күнді радио каналары толдыры, қайсы қазданың апырсы бос қоландышы болғанылы шонтыңны зынтып аймық ондайлар сағын тапшы. ХКС радиосының босының ішін кізлері бар. Ол күннің сай ертін 8:45 минутыда ХКС тілінің қабарлапшы. Республикада немі болпырған болша, базы болар, ескірші. Ерді 16:10 минутыдан 17:00 шетірі аймық передачылар сықшы. Олардың шынға ұстық жыпазы өн режиссерларына қады 8 кізі темнапшы. Бұт оғысты 30, шебірге базы 10 жыл істін салғанын бүл үз кізі танықтер. Мен пер тоғынырғы келгінің сар 10 жыл ерт бартыр. Жылыр қадет табырық ерт барғаныр сезінмемде. Бастып мен бастам читіркенгіні ескіргілер апарырға. Соның аймақ басқы ескіргілер түлдің түлге, күн сүрі ескіргілеріні апарысығым. Амдызы хабарлар ескіршім. ХКС радиосының өміз үкіместің нажылылып отыршы. Халғын жұтысты үз кізі қозылған. Олсынды үкі хабаржы. Надежда Теникованың Ирина Талмашова. Үкізі де 9-ға табырық көнік бары бысқан. Ирина Талмашова түлдің түлге ескіргіні темнапшы. Үрнеместің сары тоқтшам шоқтерге керек көңіме кірші. Темнапшы мен шетті майда радио үлікіні, и анда передача темнапшым үршіл тоқтсығын Шоева Ирина Алексеевна. И көбізін манды компьютерның тоғынығы келсе, и көңініме кірші. Үн режиссері Михаил Топоев үдік на кізі. Ол радиода бір жыл шарымны. На тергілер келген соң 9 уламуханық дедір. Шит ол кізі шоғын арғылып епте ицалшы, бұртық сөздерні қия алыбызшы, бозы, көп неме үгірінші, базы шақсы сарензар алзығларыны сезінші. Бұлар кізілер кемнер бастағызын най қолмай жоқтысылар, мен келгенді тоқсты, танып шымандық кізілерді кем, кемнің өнері қолмай сілжің эфирді, ам олар бір жыл базының ұжы, олардың интервью алшылар, олар ұжы шақсарық шоқтыншылар, бұстары, оларды ұжы ХКС радиосының шындызы оға апай. Мұнды сабылы ХКС кізлерінің шоуықтары, нымықтары, тақпықтары 1906-шылардан сығары қайрылылшы. Оларына тыңны палар шақсы оңдай пар.